Уӕ изӕр хорз, мӕ хӕлӕрттӕ! Дыккӕгӕм апърелы нысангонд цӕуы сабиты чиныджы ӕппӕтдунеон бон. Уымӕ гӕсгӕ ӕз мӕ исӕн къордимӕ фӕуазӕг дӕн уӕздан ӕмӕ зӕрдӕхӕлар сылгоймаг, сабиты уарзон фыссӕг Джыккайты Беллӕмӕ. Цомут ӕмӕ йӕм иумӕ фӕуазӕг уӕм. Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕсджытӕ! Абон уазӕгуаты стӕм сабиты уарзон фыссӕг Джыккайты Беллӕмӕ. Дӕ изӕр хорз, Беллӕ! Уӕ изӕр хорз! Беллӕ, тынг рагӕй мӕ фӕндыдис демӕ вахсдӕр сымбӕлын ӕмӕ аныхас кӕнын. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕд уал нын базонгӕ кӕн дӕ вахс адӕмы. Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у, кӕй ӕрбацыдыстут, кӕй мын саргъ кодтат. Адон сты мӕ бинонтӕ. Лутен Хъотайты, мӕ фарсмӕ бады, мӕ сӕры хицау, мӕ тиу, мӕ диссаджы тиу, мӕ буз тиу, мӕ иунӕг тиу, Хъотайты Роман. Мӕ иунӕг лӕппу, кӕмӕ бӕллыдтӕн, сӕргӕ-сӕрӕнбонты нӕ мын фыд уыди, нӕ мын ӕфсымӕр уыдис. Фыд мын уыдис, фӕлӕ хицӕн уыдыстӕм. Мӕ афтӕ бӕллиццаг мӕм нӕ Хуыцау мӕ къухы бафтауын кодта. Мӕ хай уыди тынг амондджын лӕппу Стоас. Цау зӕгъӕд. Мӕ принцесса чызг, мӕ ӕртыккӕгӕм чызг, принцесса Алена. Мӕ хистӕр чызгтӕ та сты Мӕскуыйы. Дыууӕ чызгы. Дыууӕ чызгы. Цыппар сывӕллон. Цыппар сывӕллон мын ис, Хуыцауӕн табу. Куыд сыл хӕцыдтӕ стыр бинонтыл, стӕй уӕд паддзахадон куыст дӕр кӕныс, сфӕлдыстадон куыст дӕр кӕныс, стӕй ӕппӕт сывӕллӕттӕн дӕр кӕсын хъуыд афтӕ нӕу? Афтӕ уыдис, фӕлӕ йӕ куыд зӕгъон, мӕ сывӕллӕттӕ гыццыл куы уыдысты, уӕд мӕ фысыммӕ нӕ рӕвдӕлдис. Нӕ мӕ рӕвдӕлдис, мӕ хъуыдытӕ ныффыстаин уый тыххӕй ӕмӕ мӕ сӕрыхицау 90-ты азты ӕнцон рӕстӕг нӕ уыдис ӕмӕ рахау-бахау кодта сӕрдагур. Ӕмӕ ӕз 40 сывӕллонимӕ хӕдзары кусгӕ дӕр нӕ кодтон, нӕ мӕ ӕвдӕлдис. Ӕмӕ стӕй афтӕ иу 15 ссӕдз афтӕ фӕдӕн, сма мӕнӕ ахстыдтӕн, ахст афтӕ уыдтӕн. Ӕмӕ стӕй кӕцӕй райдыдта дӕ фӕндаг? Куыд райдыдта? Стӕй райдыдта афтӕ мӕ сӕрыхицау у строитель. Ӕмӕ йӕм фӕсидтысты Цхинвалӕй. Ӕмӕ кусын байдыдта, мӕ сывӕллӕттӕ фестырдӕр сты, ахуыры масты стыртӕ дӕр. Мӕ мамӕ лӕппуимӕ уыдтӕн. Бӕргӕ куы нӕ ныууагътаин, уый дӕр куы ракодтаин, уый тыххӕй мӕ строгий мама уыдтӕн. Мӕн куы фӕуын кодтаин иуӕндӕсӕм кълас, фӕлӕ ӕвдӕм къласӕй байдыдтон кусын. Мӕ стӕй ӕрбацыдысты мӕ хъайтартӕ. Мӕ мӕ бон нал уыди зӕгъын нӕй. Мӕ сӕр калдтон, хафтӕ сӕр калдтон, уыйбӕрц уыдысты, уыйбӕрц уыдысты мӕ нымодӕр, нымодӕр. Хауиппӕт куы рауарзон, ноджы фылдӕр уыдысты мӕ чингуытӕ. Кӕцӕй дӕм сывзӕрын байдайы дӕ хъайтарты фӕлгонц? Куыд дӕм ӕрбацӕуынц, куыд сӕ сыгас кӕныс, куыд сӕ сдзурын кӕныс, сабитӕн ӕй куыд бауырнын кӕнын кӕныс? Куыд ӕй зӕгъон, сӕрды хорздзинад дӕр федтон, ӕвзӕрдзинад дӕр федтон, афтӕ цъус тӕхстытӕ, фылдӕр кӕй зӕгъын хъӕуы хорздзинад. Фӕлӕ куыд ӕй зӕгъон, алӕмӕттаг сӕрдмӕ мӕ фантази уырныдта мӕ хорздзинад. Ӕмӕ хӕусы хорздзинадмӕ уарзтон сӕрд, уарзтон сабиты, ӕмӕ мӕм иу ӕрсыдысты, нӕ зонын, Хендӕр мӕ бон у, мӕ мын дӕ бон у мӕ мын зӕгъ, мӕ наусы сахатыл ныффысс. Мӕ бон у мӕ дын ӕрбадон мӕ дын ӕй ныффыссон. Фӕлӕ куыд ныффысджынӕн, уый нӕ зонын. Сыма мын ӕй чидӕр афтӕ амоны мӕнӕй, мӕнӕ афтӕ, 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 афтӕ мын у. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъын байдайын, ӕвӕццӕгӕн Хуыцауӕй у. Хуыцауӕй у, разы дӕн ӕз дӕр. Ӕндӕр ахӕм диссаг ӕз нӕ федтон. Уый бӕрц мын сты фыстытӕ, уый бӕрц мӕ. Хорз адӕймӕгтӕ дӕр мӕ фарсмӕ лӕууынц, ӕндӕра 11, 12, 13 чиныг мын рацыдис. Ӕмӕ ацы кадавар. Цы рӕстӕгмӕ дӕр рацыдысты уыцы 13? Бынтон алы аз дӕр мын цыдис иу чиныг, дыууӕ чиныг. Хорз адӕмы фӕрсы. Фылдӕр цы карӕн фӕфыссыс, Белла? Фылдӕр фыссын скъоладзаутӕн, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕн. Ис мын бынтон гыццылтӕн дӕр, фӕлӕ мын хаусы карӕн сты. Фылдӕр иронау фӕфыссыс, нӕ? Иронау, иронау. Ирон зӕрдӕй дӕр дӕн ирон, мӕ уарзын ирондзинад. Мӕ афтӕ фӕзурын байдайын, зӕгъын, адӕймагӕн йӕ бон куыд у, йе афтӕ иу гыццыл цыдӕр хъуамӕ саразай дӕ ирон зинадӕн, дӕ ирон ӕвзагӕн, дӕ бӕстӕйӕн. Уаз мӕ иу гыццыл тӕпп дӕр уӕд, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйӕ сараз. Мӕ пайда рхӕсса. Мӕ пайда рхӕсса. Мӕ ӕз ӕнхъӕлын, мӕнӕ цы куыст равзӕрстон, фӕндыдис мӕ ноджыдӕр аспирантурӕтӕм дӕр ацӕуын, базыдтон алцыдӕр, фӕлӕ мӕ нал фӕнды. Уыйбӕрц рӕстӕгы афтӕ мын дзырдтой, ныффыс мӕ, ныффыссут мӕ, мӕ мӕ ницыуал хъӕуы. Хъуамӕ фыссон ацы аргъӕуттӕ, кӕд мын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Скъолайы фӕстӕ зӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ дӕ ахуыр адарддӕр кодтай нӕхимӕ. Мӕ цавӕр професси уыдис? Скъола куы скъолайы байдыдтон фыссын. Уарзтон новеллатӕ, фыстон сӕ, нывофыстытӕ, ӕмзӕвгӕтӕ дӕр мын уыдис. Фидиуӕг мын сӕ мыхуыр кодтой нӕ Советон Ирыстоны. Стӕй иу диссаг уый уыдис мӕ фысджыты цӕдисы уӕд диссаджы фысджытӕ нӕм уыдис, мӕ-иу нын алы мӕй дӕр уыдис ӕмбырдтӕ. Ӕмӕ-иу ӕвзонг фысджытӕ кӕд уынысты, уыдон-иу разырдтой, се мзӕвгӕтӕ, саргъӕуттӕ. Ома сын ӕххуыс кодтой? Ӕххуыс сын кодтой, уый тынг ахъаз мын фӕсиаусы семинартӕ. Мӕ хӕусы рӕстӕг нын рацыдис кӕстӕр арӕх чиныг ӕвзонг фысджытӕн. Мӕнӕн дӕр моргъӕуттӕй дӕр бахаудис. Мӕ ахуыр куы фӕдӕн, уӕд мын фысцӕдисмӕ ӕрвыстой Мӕскуымӕ ис литературон институт имени Горького. Мӕ мӕ хӕрдӕм ӕрвыстой, фӕлӕ мӕ мӕ мод мӕ нӕ уагъта. Иунӕг чызг. Иунӕг чызг кӕй уыдтӕн, уый тыххӕй. Ӕрнызонмӕ куыдойтӕ досыдаин. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ мӕ сывӕллӕттӕн ма кӕнӕ загътон. Ӕртӕ дӕр мӕнӕ мӕ чызг Алена фӕси Мӕскуыйы, иннӕ дыууӕ дӕр Владикавказы фесты, Дзӕуджыхъӕуы, мӕ лӕппу дӕр Зӕджыхъӕуы, нӕ цӕ баурӕдтон, афтӕ мӕнӕ мӕ цуры. Уый мӕ зыдтон, хъуамӕ ауазай сывӕллоны, ауазай хъуамӕ сывӕллоны мӕ йе Йӕ фӕндаг ссара раст у. Йе рӕдыд дӕр йӕхиуылджы ӕмӕ йӕ пайда дӕр йӕхиуылджы. Хер ӕрдӕбонты загъта, ӕз дам карз мад уыдтӕн. Мӕ дӕ сывӕллӕттӕ цы зӕгъдзысты уый тыххӕй? В детстве, да, в плане учебы там все было беспощадно. Ну, и Мишка согласится, и девочки. Ну, там еще хуже было. То есть, наверное, я уже третья дочка была, и мама не такая строгая была, как с ними. Они больше запомнили ее строгость. А так, ну, то есть самое главное учеба. И иди, ну, то есть насчет личной жизни разговора не было. Главное учеба. Ты пока должна закончить там бакалавриат, Всё по порядку. Все по порядку. И так получилось, что я закончила даже аспирантуру. Настолько вот, какое-то влияние мамы тоже было, конечно. Как бы ради Не неё. Аспирантуру ты защитилась 27 лет, кандидат филологических наук. Да, то есть тоже, наверное, благодаря ее давай, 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 давай. Дӕ мады миниуджытӕй дӕхимӕ исты хатыс? В плане характера, да, могу сказать, что это от то, что я уже озвучила, тяга к знаниям, идти к своим целям, не останавливаться, потому что, ну, каждый период жизни нужно чего-то достигать, да, иначе ты стоишь на месте, и так уже и жизнь не особо интересно складывается. И, ну, кто знает маму, ее любят все, начиная там от детей, заканчивая О, до, Роза да, даже. до каких-то более пожилых женщин, все любят. Молодежь тоже, потому что она понимает их, она понимает всех и входит в их мир, так скажем. И я думаю, что я тоже немножко такая, стараюсь быть такой. Мама подтвердит. То есть, кто меня знает, тоже вот я никого не осуждаю никогда и принимаю людей такими, какие они есть. И вот это тоже, наверное, влияние мамы. Спасибо тебе за это. И мы вместе сейчас, то есть я долго здесь не жила, 8 лет я в Москве была, и я вернулась, и мы постоянно вместе, то есть и дома, и на работе, и мама знает про меня все, то есть ну, я могу с ней поделиться чем-то и хорошим, да, что происходит в жизни, и чем-то не очень хорошим. И нету осуждения никакого, то есть только понимание. То есть у меня есть с братом такие взаимоотношения, у меня есть с папой такие взаимоотношения. То есть ценность нашей семьи, я считаю, в этом. То есть мы, ну, очень дружные, очень теплота у нас Фылдӕр друг к кӕуыл другу. Баст у, уый? Куыд хъуыды кӕныс, уыцы хъармдзинад кӕмӕй цӕуы фылдӕр? Родители, ну, они нам привили это, я считаю. И, да. И спасибо маме, что родила мне лучшего друга и двух лучших подруг. Фыццаджыдӕр мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын ӕрбацыдыстут, тынг ӕхсызгон нын у. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Хуыцауӕн, ахӕм фыд нын кӕй, хотя родители нам не выбирают, фӕлӕ мне очень повезло. Дӕ професси цӕимӕ баст у? Сфӕлдыстадимӕ баст дын у? Мӕнӕн мӕ професси у баст, ӕз ацыдтӕн мӕ фыды фӕдыл. Строительный ахуыр кӕнын, уымӕй фӕуд кӕнын. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Фӕлӕ мӕ мадӕй мӕ бон у зӕгъын, куыд фӕдзурын, чи мӕнӕн бунзо кӕсы, уый мӕ мад арӕх ӕрбасӕмбайда. Фӕлӕ ӕз нӕма сурын. Уымӕ кӕронмӕ не рбахъуыд. Фылдӕр дӕм цы хуызы фӕцӕ? Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕ фӕцӕуы? Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр мӕм фӕцӕуы, зарджытӕ дӕр, алцыдӕр. Цы карӕй базонгӕ дӕ дӕ мады сфӕлдыстадимӕ? Бынтон чысыл уыдтӕн, ӕз ӕй хъуыды кӕнын, мӕ мадимӕ фынӕй размӕ аргъӕуттӕ аргъӕуттӕ фарста. Мӕ гӕнӕни уый тыххӕй дӕр баззади уыцы состояние. Кӕй дӕм дӕумӕ дӕр кӕй цӕуы ахӕм хъуыды, мӕ дӕ кӕй фӕнды фыссын. О, нӕуи дӕр ныййарджытӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хизы сывӕллӕттӕм. Уый ууыл дӕр разы дӕн. Хъотайты хӕдзармӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд-иу мын рухсагӕд мӕхи уый мын афтӕ дзырдта: мах, дам, стӕм адджын бинонтӕ. Мӕ мын иу ӕмбисонд уыди, таурӕгъ уыдис, аргъау уыдис, мӕ мын дзырдта: иу бинонтӕ, дам, уыдысты, мӕ, дам, сӕ Хуыцау фарста, цы, дам, мӕ хъӕуы. Мӕ, дам, хистӕр ӕфсымӕр равзӕрста ӕхца, дыккаг, дам, равзӕрста фӕллой, ӕртыккаг та, дам, равзӕрста адджындзинад. Мӕ, дам, фыццаг мӕ дыккагӕн сӕ хъӕзныгдзинад дӕр, сӕ фӕллой дӕр бирӕ рӕстӕг нӕ хаста, фӕлӕ, дам, уыдон адджын уыдысты, мӕ, дам, алцыдӕр ссардтой, фӕллой дӕр, дам, мӕ ӕз нӕ мӕ мын афтӕтӕ дзырдта. Куыд базонгӕ стут дӕ сӕрыхицауимӕ, Бэлла? Ӕз хойӕ загътон, ну, сидзӕр дӕр нӕ уыдтӕн, фыд мын уыдис, Джыккойтӕ кӕуылтӕ уыдысты, уарзтой мӕ, сыдтӕм сӕм, алцыдӕр. Фӕлӕ мын фараст мӕйзыдӕй мӕ мад рацыдис, фалӕ райгуырдтӕн, ӕндӕр мӕ мӕ рахаста. Ахицӕн сты, хуынимӕ рацыдис, мӕ нал акуымдта. Ӕцӕгӕн цыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис ныр. Хурсартӕй чи ӕрсӕвчис. Мӕ бацыдтӕн ам Цхинвалы интернатмӕ. Мӕ мамад кусгӕ кодта, мӕ кӕй хъӕуы и так далее и тому подобное. Ӕмӕ интернат ахуыр кодтон, мӕнӕн фӕнджӕм къласы куы уыдтӕн, фӕнджӕм къласы, уӕд нӕм иу диссаджы лӕппу ӕрбацыдис, Хъотайты Рутен. Мӕ бады, мӕ мах чызджытӕ ӕрбацыдыстӕм, ӕмӕ йӕм ракӕс-бакӕс кӕнӕм, ацы рӕсугъд лӕппу, дам, чи у? Чи иу фӕрсты босӕу, чи иннӕ фӕрсты босӕу. Мӕ цыдӕр бакӕстытӕ кодтон, афтӕ мӕ мӕхимидӕг рӕсугъд лӕппу у, фӕлӕ ныр нымой. Мӕ афтӕмӕй мӕнӕуи тынг адджын уыдыстӕм, фӕлӕ мын никуы загъта, йӕ ӕнкъарӕнтӕ мын никуы загъта, цалынмӕ уӕлӕ Новочеркасскы строительный институты ахуыр кодта ӕртыккӕгӕм курсы, уӕдмӕ мын никуы ницы загъта, фӕлӕ нӕ тынг адджын. Ома чысылӕй дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыдтӕ, фӕлӕ нӕ рахъӕр кодта, афтӕ? Мӕ нӕ зоны. Чызджытӕ сегас хуыздӕр уыдис, сегас зӕнджындӕр уыдис, сегас уӕздандӕр уыдис. Уыдӕттӕ мӕ хъуыды уыдис кӕзӕнӕ, фӕлӕ чи уӕндыдис? Журӕн. Фӕцыл чызг уыди? Ну, ахӕм хъуыддаджы, уый хъуыддаджы дӕр фӕцыл уыдис. Куыд уыдис, рӕстӕг ацыди, скъолатӕ фестӕм, дӕр ахуыр кӕнынц, дӕр ахуыр кӕнынц, уыдан ахуыр кодтон Ростовской областы. Ну, ӕртыккаг курс фӕстӕ мӕнӕн иу ӕмбал ма уыди, Гӕбӕраты Зӕринӕ. Мӕ иу рӕстӕджы чем белый дам, фенӕм дӕ, дӕ фӕнды. Ӕз ын куы нӕ мӕ фӕнды. Гуджабарйы адӕм сардысты, ныччырыстӕнмӕ. Ну, виппайд фенгавӕрдта хӕринаг, стӕраджы сандалтитӕ, здӕхт абон дӕр. Абон дӕр нырма ядмӕ зӕххи сӕфта куыд фӕжуры бадас, мӕнӕ путь к сердцу мужчины там через желудок, ам дӕр ӕцӕг нафтароди куыддӕр. И фыццаг фембӕлд уыди, афтӕ здӕхтӕ, стӕй афтӕ хатт, иннӕ хатт ахӕм здӕхтӕ. Мӕхимидӕг ахъуыды кодтон, а чызгӕн нуазӕн нӕй. Ахӕм чызг, ахӕм чызг ӕз не ссарджынӕн никуы. Рутин скъолайы уыдис ӕппӕты хуыздӕр математикӕйӕ. Рутин алы хатт дӕр йӕ урок нӕ фӕлӕ уымӕй размӕ цы уроктӕ задачатӕ уыдис, уыдон дӕр-иу сарӕзта. Мадам мӕм иу райсом чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕз вахсардтӕн интернатмӕ, мӕ иу хӕдзармӕ ацыдтӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цы хабар у. Рутинӕй мадам математикӕйы тетрад мадам чызг Szemelmezen smogsine, mohendomine rocsindendome rocse. Én positten. Ruténzenden matematikai tetrad Mamma vöredom leputani. Halazen tüngmä bokotte, tatargodenako. Merositten moksastei kubrsärei. Mä ajasidisme ja otsen fisteleputei rössaname bohosta. Mä abottes ilderme fessinch fessinch rajgusázat rokosztasztó menne. Ахӕм хабар дӕр нӕм уыдис. Курнывӕндӕй куы скодтай белед, ӕй ацы бынатмӕ ӕрбакодтай? Кӕнгӕ хасы бынат нӕ уыдис, фӕлӕ цъус дӕлдӕр фыды хӕдзармӕ уыдис. Ну, уым райгуырдыстӕм, схъомыл стӕм афтӕ роди. Мӕ уылдӕр ӕрбацыдыстӕм. Уӕд ма ме фсымӕр мӕ Рубик дӕр усджын нӕ уыдис. Мӕ афтӕ, куыд хо мӕ фсымӕр афтӕ кӕрӕдзи фембӕлдысты, Рубик дӕр куы ӕххуыс кодта, куы ницы кодта. Ӕз иу куы смасыдтӕн, ӕрбацыдтӕн, фӕлӕ ӕххуыс кодта. Ардӕм ӕрбацыдыстӕм, уым байдыдтам цӕрын, ӕз иу куы смаргӕстӕн, стӕй цъус фӕстӕдӕр горӕтмӕ ссыдыстӕм. Уӕ бинонты ратӕдзӕн ардыгӕй у? Уӕ фыд йӕ фыды фыд ам цардысты ацы бынаты? Мӕ фыд ам царди, мӕ фыды фыд ам цардис. Мӕ ардӕм дӕр Хъотайтӕ Чеселтӕ ссыдысты. Мӕ фыди фыды фыд ма гыццыл уыдис, саби уыдис, афтӕ фӕссыдысты ардӕм. Чеселтӕ хӕрзуынд зынавӕрдтӕ дӕр Ам ӕрбынат кодтой, ӕмӕ Уӕллаг монастыры Хъотайтӕ царди чидӕртӕ мӕччӕд, уыдонмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ нӕхимӕ кӕлбафахстӕр. Уӕ хӕдзарвӕндагӕй ма дзы чи ис ам, уӕ фыдырдыгӕй? Фыдӕн фсымӕр уыдис, фӕлӕ фсымӕр нузонгӕ фӕзиан ис. Йӕ фӕстӕ никӕй ныууагъта. Фыды хотӕ, ӕртӕ хойы, уыдон алмалы бынӕтты. Иу ходжы между прочим, нӕ тӕккӕ фосмӕ бынӕн хӕрдӕмӕ чынджызыд. Стӕй горӕты, ӕхсӕдысты горӕт сӕрысты. Мӕнӕ нӕ тӕккӕ сӕрмӕ ис аргъуан. Мӕ уый та цы ӕнусӕй фӕстӕмӕ у? Ай зӕронд аргъуассагӕй дӕр мӕ кадджын. Уыди раздӕр Тӕры жуал. Тӕры куыд мӕнӕ нӕлгоймӕгты Московы монастырь кӕй фӕхуынд, ахӕм уыдис. Ома арӕзт у дыууӕ этапы. Иу ис дӕлӕ фаллаг аргъуаны йӕхӕдӕг кӕсы, иу дуадӕсӕм ӕнусы арӕзт. Мӕ деттӕ зӕнгӕрӕг кӕм ис, йӕ фарсмӕ, уый та уый фӕстӕ бацарӕзтой, уый та ӕртындӕсӕм ӕнусы. Ну, бирӕ легендӕтӕ ис. Чи афтӕ загъта, авд ӕфсымӕры арӕзтой, чи афтӕ дзуры, Сомих арӕзтой, фӕлӕ Сомих ардӕм сӕнгӕсӕг нӕ уыд, амаланты зӕххытӕ уыдысты уыцы рӕстӕджы. Дуадӕсӕм ӕнусы. Мӕ нӕ дардыл дӕр уыдис. Абджы уыдис трапезнӕ фӕхудын бодахсмӕ сӕ хӕрд кӕм кодтой, уый нӕ пӕрхис, афтӕ же цымаджы афтӕ гул баззадис. О, иннӕтӕ хорз мидӕг сты, уавӕры мидӕг сты. Ис ма же мидӕм афтӕ афтӕ тунел бацӕрӕн тынг. Кӕддӕр сабитӕ уыдыстӕм ӕмӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ имӕ Роберт хуындис Хъотайтӕй. Мӕ рӕбынмӕ бацыдыстӕм, ӕз уыди ныххизӕн. Ныххизӕн ныххызтыстӕм сывӕллӕттӕ. Просто лӕг ӕвиос нӕ хъуыды кӕны, нӕ. Уӕд та ма дӕр уым дуртӕ калдысты, уӕд та басыдӕм, афтӕ ничи ссардтаид. Мӕ абаргӕстӕм иу 20 метр иуырдӕм, иу 10 метр фалӕмӕ. Мӕ стӕй къул дӕр уыдис дӕргъул. Ugye durkalta tevdi, mert doktor aberen naldi, mert festa mesmeredistem. Aztán mai fastun ما فدي ما خاص كنت شي قطاش ميدك مادام جب ما يا بما نخيزا نديس مختم جن بردستان مادام استسخ كتو تاستستو ما نبيدو نكتو وما آخر مخسته که خارده که کمدرن آخیزا ندیس وقت زخم بنتاشه اون stai festa che nella moda mara maggiore hogy dale kereszteje remonter kottui. Talán ennek az is visszadjött, fence forsztam az. Ma Sachen gestudiert, Sachen gestan. Ma sterduhtek el gedara kottui. Stessa deste stertuja raiftu irdet instafta ivdei. After men fele hozan tuftan alles te fele nem idurei. No kezenek use uzatkétezsin alszadasztuk fele. Ma tasztesztek, hogy abba kell a miak. After itt a fedgederakutta, ilyen fasztérinder after kizalesz bacsalasztuk fele, ma ma tünk tasztesztek, hogy abba kell. Fele a hafidar araszt, ma ejtelel araszt. Atjana gachtu shalma kajach durzdndi bas kajach wala ma وش kajach كان قنا kajach afrada khona. Kada markhota. Men uje la wafta برجع كويت ما كان سبونسر تا كان ايشي يدرس انجليز برنامج ده بخب تشتغل شطرخ شان كنت فلا كم كما كذا هون خلاص دوش كسكت من جوبديس من парализации этот дирекция по реализации приоритетов национальных проектов автоходис ГУП. Мазум der костюм хашерста жирахшен куту без подгонша дарахшата фала جاخ проект кна сразу ма جاخ специалиста кна хунай аргон мафтав ноганнай. Ма ям авнат төмәш дәфтав же ушарстана куту. Ма нахи культура кушитама рахкан томена ка фналадан ка. Nagyon zede szalsztőkő. Sachen iu хажордар най Mathieu James moda хажор ма камазын мастер мотма поёну на ружинге на хажор зын заресразын най фтedzлот камавай васумц чидер издертавун гадафа канун бойдönц Фетам ючсылай хсавгум бодам наугл ма Hosozsvorai, orta foliada dombolit zsuerte szahur zechnevet. Ma Севел Халсалdzvori komemidek. Salkuvan donzis. Tolos foldai kuzindis kuzildistu haurdigi hordam eftas zsuore. Eftas kuvandune. Ema ifetta mohamshidar Севелune khoze ruxsganga folama otoxti. Maj moxtars moxoxam tarskadarfa kuttom man lugdistam khajormama. Nafedoftakane nishidom kane moxtardom ya fittom zsuertadam ke rejime fatakhinch. Mena biloyt khayzahun. Чынжуогаинам куршидуад всанктавдыстамадаш знма пацанадун шурма. Кастар всмардана? Ху дуа всмарма юхустам наху. Нигас кастур. Маздаге шаре. Ма офтасот джунистам кудху мафсмар офта قرات مشدستم کوسم ما راشم یاشدستم ما ویزر فستم مشدستم Vad ma Ома бинунта хорзайсту юлдерна? Здарар куттум бинунта ма бинунти ма дар кудуаху хофта сотчунст тоже Ma хозан стожи фойнус никамани. Vad majlis velet fazindi majlis togdisttan sikhurtali festa ma khajorot ma bilois velatti ma nivdale kaman safavosh avijunai Ma missed ma galna kosti mana svalunia mot ma kuda galna kosti. Ma isrotu salon fa ikufa tastun давай ma yuz boydu khajar tafsnoy niuldar. Kharidak torosun. Очин бинунте. Мана кужерто ма хишавдам нофто чин бинунта домстам офта очин бинунтай Ссарӕм иннӕ сывӕллӕттӕ афтӕ. Уый тынг хорз у. Алена мӕ чызг ӕмсахъхъӕнтӕ сты, подружкатӕ, Мишикмӕ Маир, мӕ лӕппу сӕрмагонд хӕстон операцийы ис. Йӕ сӕрӕй. Ахӕм адджын бинонтӕ стӕм. Тынг хорз у. Хъотайты Васкайы сӕвӕт. Хистӕртӕ бирӕ цӕуы, тынг бирӕ цӕуы. Хӕдзары фарндзинад, бӕркаддзинад, хъармдзинад иуылдӕр хистӕртӕй цӕуы. Мӕстӕй мах дӕр нӕ хъӕбултӕм алӕвӕрдтам уыцы хъармдзинад, уыцы адджындзинад. Ӕз ӕнхъӕлын, уыдон дӕр афтӕ уыдысты. Адӕймаг цӕуы, нымӕ цӕуыл ахуыр кӕна, уый дӕттӕмӕ. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Бела, ды тынг бирӕ хъармдзинад дӕттыс сывӕллӕттӕн, бирӕ эмоцитӕ хардз кӕныс. Кӕцӕй, куыд сӕ баххӕст кӕныс? Кӕцӕй сӕ баххӕст кӕныс? Чи зоны дын ахӕм бынат дӕр ис, кӕцӕй райсыс фӕстӕмӕ тых? Афтӕ цӕмӕй зӕгъай, мӕнӕ аргъӕуттӕ фыссӕг или сывӕллӕттӕн радзырдтӕ фыссӕг, хъуамӕ уарзай тынг сывӕллӕтты. Ӕгӕрон уарзтӕй. Сывӕллӕтты куыд нӕ уарзай, уӕд иу дамгъӕ дӕр нӕ ныффыджыны. Мӕ куы уынай дӕлвор сывӕллӕтты сӕ бахудт, сӕ ӕнӕрлӕугӕ худт, уӕд хӕумӕ хуыздӕр сис. Хай у мотиваци мӕ тыхмӕн фадӕттӕн байдай афтӕ. Мӕ куы фенын байдайын афтӕ сывӕллон фӕнды ӕмӕ ахуыр мӕ ӕвзӕгъд у йе, уӕд мӕ хъуыды вӕййын байдай мӕнӕй мӕ чиныг куы раттин. Мӕ куы йын слӕвар кӕнин, куы йӕ бакӕсид. Ахӕм аргъӕуттӕ афтӕ мӕ фӕндын байдайы, хо сывӕллон мӕ нӕ Ирыстоны тынг иуылдӕр сты талантливый сывӕллӕттӕ. Афтӕ мӕм кӕсы. Мӕн афтӕ мӕ хъус куы дарын байдайын, уӕд тынг ӕвзыгъдысты. Ӕвзыгъдысты размӕ. Сӕрд уарзынч, мӕ размӕ ссӕуынч, мӕ уый кӕуылты у. Нӕ Ирыстонӕн йӕ фидӕн ӕнхъӕлын уыджени диссаджы дзӕбӕх. Нӕ ирон ӕвзаг нӕ фесӕфдженис. Уыдженис. Хорз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ ӕвзӕр уавӕры не взаг, мӕнӕ фесӕфдзӕнис, фӕлӕ бынтон афтӕ дӕр нӕ хъуыды. Ӕз фӕдис кӕнын байдайын. Уыйбӕрц адӕм фыссынчы мӕнӕ госкомитет информаци печати дунейы чи ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы, чи аргъӕуттӕ фыссы, чи романтӕ фыссы, алхатт дӕр вӕййын байдайы ӕрмӕг. Мӕ куыд хъуамӕ фесӕфон нӕ ирон ӕвзаг, нӕ ирондзинад, уымӕн сӕфӕн нӕй. Здӕр афтӕ хъуыды кӕн, стӕй дӕр хӕдзары фылдӕр куы дзурой иронау, сывӕллӕттӕн ӕй куы ӕмбарын кӕной, нӕ фесӕфдзӕнис. Стӕй сывӕллӕттӕн фыссын тынг цымыдис хъуыддаг у. Афтӕ зӕгъӕм, фыссын аргъау. Мӕм нӕй, куыд фӕжурын, чидӕр мын ӕй валийӕ диктоват кӕны. Уӕд мӕхуыдтӕг куыннӕ бацӕуон ӕз аргъауӕн йе мидӕгмӕ, мӕ мӕхуыдтӕг аргъауӕн йе хъайтар куыннӕ сон, мӕ мын диалог куыннӕ уа мӕ хъайтартимӕ, уӕд уыцы аргъауӕн зӕрдӕмӕзӕгъгӕ нӕ уыдзӕнис. Опджы нӕ уыдзӕнис. Мӕ уый тыххӕй афтӕ фылдӕр хатт ӕз ма мӕхицӕн дӕр афтӕ хъуыды кӕнын байдайын. Ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, биологический хӕй тыххӕй фӕдӕн. Ӕндӕр фыссӕг сыхъӕ биологический афтӕ куы хъуыды кӕной, уӕд афтӕ нӕ Мӕ мӕнӕн та моргъӕвттӕ иуылдӕр сты сырдты тыххӕй. Мӕ сын хуыздӕр зонын сӕ миддуне дӕр, сӕ сӕрды факт дӕр. Мӕ мын ӕнцондӕр вӕййын байдайы, уымӕ гӕсгӕ сӕ журон кӕнон, журын сӕ кӕнын байдайын. Бела, ахуыр куы фӕдӕ, уӕд иу чысыл акуыстай скъолайы дӕр, нӕ? Скъолайы акуыстон, акуыстон, акуыстон уый. Ӕрмӕст Мӕздӕг акуыстон. Хо. Иу зӕвгар рӕстӕг уыдыстӕм ӕмӕ уым акуыстон скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Мӕздӕгӕн мын фӕзындысты мӕнӕ Алена дӕр, Михаил дӕр. Мӕ усы бӕстӕй уарзын тынг. Мӕздӕгы Мады Майрӕм мӕ зӕрдӕйӕн тынг ӕввахс у. Куыд мӕнӕ монастыры Мады Майрӕм мӕ зӕрдӕйӕн ӕввахс у, е. Ам та мын райгуырдысты мӕ дыууӕ хистӕр чызгы. Фылдӕр бӕрцӕй фыссыс иронау, ӕмӕ ды сӕ уырыссагмӕ та чи тӕлмац кӕны? Ӕз ӕнхъӕлын, мӕ зӕрдӕйӕ дын куы ссӕуа, зӕрдӕйӕ дын сывзагыл ссӕуа, уыцы ӕвзагыл хъуамӕ фыссай, нӕ? Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕйӕ ссӕуы ирон ӕвзаг. Ирон ӕвзагыл мӕ хъуыдытӕ дӕр уӕрӕхдӕр вӕййын байдайынц. Ӕмӕ ныффыссын байдайын иронау маргъӕутты. Мӕ цӕстӕй ратӕлмац кӕнын байдайын мӕхуыддӕг. Ратӕлмац сӕ кӕнын уый тыххӕй, ӕмӕ нын уозмӕ иннӕ нацитӕ дӕр, уӕлдайдӕр уырыс, базоной нӕ культурӕйӕ гыццыл хай, нӕ традицитӕ, нӕ зарджытӕ, нӕ кафджытӕ. Мӕ уӕд ирондзинад ноджы парахатдӕр кӕны. Стӕй мӕм афтӕ фӕкӕсын байдайы, мӕ мӕхуыддӕгӕй куы ратӕлмац кӕнон, уӕд ын йӕ сюжет, йӕ хъуыды, йӕ мидис хуыздӕрӕй ӕрцахсдзынӕн, уый тыххӕй мӕ алкӕмӕн дӕр хо уд ис, аргъауӕн дӕр ис уд. Мӕ хо дыууӕ уд нӕ вӕййы. Афтӕ хонӕм мӕ иронау дӕр уд, уырыссагау дӕр уд. Иу уд ын ис, мӕ усы уды иу уд у. Иронау дӕр мӕ уырыссагау дӕр афтӕ мӕм кӕсы. Бирӕ чидӕртӕ мын журынц, сӕмӕн дам сӕ тӕлмац кӕнынц дӕхуыдтӕг. Афтӕ мӕм кӕсы, что сӕ мӕхуыдтӕг банк арфдӕр сӕ бангарджынӕн. Да, это мои дети, да. У меня их очень много. Мӕ дын сӕ мыхуыр кӕнынӕн та чи феххуыс кӕнын байда сӕ рауадзынӕн? Ez моя ноджы ма зыдтон ма мӕ иходдӕр зӕгъон. Бузныг Хуыцауӕн мӕ фантазийы тыххӕй, ӕнӕ уымӕй дӕр гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ бузныг Хуыцауӕн молворц иуылдӕр и хорз адӕм. Уый бынтон диссаг у. Уый диссаг нӕ, нӕ дӕхӕдӕг хорз куы уай. Адӕймаг цыдӕр Мӕхуыдтӕг мӕхицӕн ницы зонын, фӕлӕ молворц иуылдӕр ис хорз адӕм. Мӕнӕ мын цы чингуытӕ рацыдис, уыдон растысты иуылдӕр хорз адӕмы фӕрцы. Мӕ бон у мӕ сӕ зӕгъгӕ дӕр кӕнон. Уыдон сты фыццаджыдӕр Госкомитет информацийы печати, цыппар чиныг мын уыдон рауагътой, диссаджы чингуытӕ. Уыдон баххуыс мын кодта мӕ чингуытӕ рауадзынӕн. Университеты ректор Тедеты Ботазы фырт Вадим, уый дӕр иу 45 чиныг мын рауагъта, сӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ мын Хъотайты Рутен дӕр рауагъта иу диссаджы чиныг, уӕлӕ Тулдзхъӕды сусӕгдзинад. Алимӕ мын Дугъли аргъау рауагъта Мӕскуыйы ирон чызг Къӕбулты Анжела. Ну, тынг малварс ис хорз адӕм. Мӕ сын ӕппӕт сывӕллӕтты номӕй бузныг журын, мӕ сӕр сын ныллӕг кувын уыцы хорз адӕмӕн. Афтӕ фӕзӕгъынц, Хуыцау дам кӕй уарзы, уымӕн дам адӕмыл тых кӕнын байдайы. Мӕхи тыххӕй мӕ бон ис у зӕгъын, фӕлӕ молворц хорз адӕм кӕй ис, уый афтӕ. Кӕс-ма, Бэлла, ныртӕккӕ ис ахӕм проблемӕ дӕр, ӕмӕ бон схонӕн нӕ, фӕлӕ проблемӕ у. Сывӕллӕттӕ фылдӕр бадынц телефонты мидӕг ӕмӕ кӕсынӕй фӕиппӕрд сты. Кӕуылты ис гӕнӕн ацы проблемӕйы аиуварс кӕнын? Гъемо, кӕсут, интернет нӕ дуджы уый тынг нӕмӕнхъуыддаг у. Скъоладзаутӕн дӕр, университеты студенттӕн дӕр, гӕрзтӕмӕй сабитӕн дӕр. Фӕлӕ сывӕллон нӕма уыйбӕрц не мбары, ӕмӕ йын хъуамӕ ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ сӕ фарсмӕ балӕууой ӕмӕ йын бацамоной, цас рӕстӕг хъӕуы, цы ӕрмӕг хъӕуы, ӕндӕра нӕ дуджы мӕнӕ прогрессивон технологон дуджы уӕлӕ квантовый физикӕтӕ нӕй гӕнӕн, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ фӕстӕдӕр алӕууой интернетимӕ иу ӕмрӕнхъ хъуамӕ ссӕуой. Фӕлӕ хъуамӕ кӕсгӕ фылдӕр кӕной, кӕсгӕ дӕр кӕной чиныг, чиныг. Ермо кӕсут, ис электронный чингуытӕ нӕ, ис цифровой библиотекӕтӕ электронный чингуытӕ, уыдон хорз сты. Фӕлӕ чиныг дӕ къухмӕ куыннӕ райсай, мӕ йӕ куыннӕ фӕлдах кӕна сывӕллон. Уымӕн йӕ тых ӕндӕр у, чиныгӕн. Уӕдӕ йӕ тых бынтон ӕндӕр у. Тынгдӕр бангорджын нӕ фыссӕгӕн дӕр йӕ хъуыды, йӕ миддуне, йӕ ӕнкъарӕнтӕ, афтӕ хъайтарты дӕр тынгдӕр фӕхатджынӕ. Ам ӕндӕр, амӕн ӕндӕр аргъ. Мӕ ӕз ӕнхъӕлын, фӕстӕмӕ ссӕуджысты. Уымӕн дӕр уыдженис йӕхи бынат, фӕлӕ чиныгӕн чиныг никуы фесӕфдженис. Уымӕн особи бынатӕн ис, афтӕ зынхъӕлын афтӕ. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Уый тыххӕй мӕ, фӕлӕ интернет хъӕуы. Нӕ уымӕй нӕй гӕнӕн. Нӕй. Нырыккон дунейы нӕй гӕнӕн. Нырыккон дунейы нӕй гӕнӕн. Ну, Белоймӕ баистӕм Стӕй фӕндзӕм азы. Астӕуы хӕсгӕ дыууиссӕдз юбилей женису. Ну, сюда свадьба чи золотой, чи эту серебряный, чи куыддӕр, фӕлӕ ну, серебряный точно алы фунджазӕн дӕр йӕхи ис, йӕхи бӕрӕгбон ис. Ну, здесь зӕгъӕн, чегӕн фӕжурын байдӕнч мӕстӕрнод фӕхицӕн кӕнӕт мӕлӕт. Мӕ уый мӕлӕт та 100 азы фӕстӕ. Хайвай байдо бӕллиццон хатт дӕр. Мӕ нӕ кӕстӕртӕ нӕ фӕудӕттон баюдӕ иу кӕныс, дӕ сӕр иу кӕныс, нӕ уӕд разода кеттем оска. Ну, массeret, ахемисте массeret кene udale finissag razindi ken afta ademag ne bazunjini machen ne bazunke şudis. Fonjazi me fechatkodtam skola ezt de vikebudis ju ispadashalma زاخر فدان دوازنا ماخر فدان قديس تايفستا صاد استشباكوتو فستا شسترنا ну يبوندر Ӕцӕгӕй ма муткувӕлди ма кӕнӕд. Ҳавдис стай фӕнҷамаза. Ма еренем забун дәрмене хшан табу кенен, охам сылгомаг мафалсма кейді балавелис. Даже даже сылгомаг дәрәфра шардын бол, шардын бол, мен гевне фәжим бенанч. Ма шагада қама бала, шардан адам қама ем бала, да қисмат қама юзуна да قدرت يوزن يو نصان دنيس ما وش نصان ما قام شواي مجية هو ما زاخر ما دمنين بارن كشه باشن بيدا ما خجل ما شن نفند بيدا ما متى باشن جنا تصل دماغ Ныртӕккӕ уый стыр амонд у, нӕй стыр амонд у уый. Уымӕн ӕмӕ бӕстӕ схӕццӕ куыддӕр бинонты хсӕн дӕр нал и хъармдзинад ӕмӕ ай стыр арфӕ уӕдӕ цы у. Бирӕ шагӕдӕр афтӕ дыууӕ чынджӕсӕрӕй иу фӕхицӕн вӕййы Уӕдта селлӕгӕттӕ куд фӕндӕр хицӕн кӕнӕ. Мӕ аив шагӕдӕр иу мӕгуырсин шагӕдӕр не росы мӕгуырсин ахтӕр ӕмӕ афтӕ мадӕн дӕр размӕ куыд хъуамӕ иу сывӕллон мӕ иу сывӕллон. И фӕнды дыууӕ сывӕллон куы уа, нӕ, уӕддӕр сӕхи размӕ кӕнын афтӕ. Фӕлӕ завтра дӕр мӕрдтӕ сухтӕ хъуамӕ хӕза сывӕллон ма уа. Бӕргӕ афтӕ куы хъуыды кӕниккой дӕр, ноджыдӕр сбирӕ уаиккам, мӕ размӕ цӕуиккам. Ну, ӕз ӕй зӕгъын, сылгоймагӕн йӕ бон бирӕ хӕзар гӕнӕн ис махӕн нӕлгоймаг, сыгъзӕрин нӕлгоймаг дӕр зӕххын скӕна, мӕ гӕнӕн имӕ нисаг нӕлгоймаг дӕр афтӕ сразӕнгард кӕна, мӕ ӕндӕрӕ сгуыхсинӕдтӕ дисын кӕна. Разы дӕн уым дӕр. Йӕ бон бирӕ у сылгоймагӕн. Ома, фылдӕр бӕрцӕй хӕдзары бинонты хъармдзинад ӕмӕ фӕрддзинад баст у сылгоймагыл. Сылгоймагӕй бирӕ зависит кӕны афтӕ рӕстӕгӕй зӕгъӕм. Ӕз мӕнӕ афтӕ иу мисоги хастон. Уазӕг дӕм куы ӕрбацӕуа, мӕ сылгоймагы дзуссӕст куы фена, уӕд уый уазӕг дӕм никуы ӕрбацӕуы дзыкка хатт. Мӕ бирӕ уыдӕттӕн задокыты незӕн профессор у. Афтӕ йӕ къухы сӕхгӕбӕр уыджени, сӕхгӕбӕр нӕм, афтӕ худгӕбӕрӕй сфӕндозӕг дӕр афтӕ ӕрвитджын мӕ зӕгъджын, тӕхуды схызмӕ мӕ исӕт куы бакӕнин. Ну, афтӕ у. Нӕ, кӕзӕнӕ хӕдӕттӕ сты, кӕмӕй рӕзы, сӕрды зӕрӕхсинӕдтӕ, сӕрды бирӕимӕ сӕрӕнзинӕдтӕ, хӕдӕттӕ. Так что Стыр амонд у, нӕй дӕм хорз бинойнаг куы бахауа, мӕн уый амондджын дӕ уӕд. Уӕд дам. Сомӕлӕгъстӕ кӕнын мӕ мӕ лӕппумӕ иу дзӕбӕх бинойнаг сырбахау. Бэлла, раргом ма нын ӕй кӕн. Уӕлӕрвтӕй дын дӕтт цӕуы тых, куыд сылгоймаг афтӕ дӕр дӕ бынат дӕ роль сыххӕст кӕныс, куыд мад дӕр, куыд куысты тынг хорз мгар, коллега, Куыд дӕ ныфты уыйбӕрц, куыд дын ӕнтысы, Бэлла? Ӕз ӕй афтӕ зӕгъджынӕн, мӕ зӕрдӕ ис уорст сордмӕ дӕр. Иу оргъо мынимӕ уым дӕр тӕрхъус афтӕ журы. Ӕз уарзын сорд, ӕз уарзын бирӕгъы, ӕз уарзын арсы, ӕз уарзын руварсы, ӕз уарзын къутӕры, бӕлӕсты, ӕз уарзын сорд. Мӕ ӕвӕццӕгӕн хӕусы ӕнкъарӕн хӕусы тӕрхъусӕн радтон, мӕ ӕз дӕр афтӕ дӕн. Уарзын сорд, уарзын хорздзинад, ис мӕм тырнындзинад, ис мӕм адджындзинад, хиондзинад. Адӕймаджы сорд ферттывд у, ферттывд. Ӕмӕ хорздзинад сараз, фӕлмӕн ныхас зӕгъ, дӕ бон цы у, сараз, ерын хо кӕрӕдзи хӕдзӕрттӕ, уыйбӕрц тыхтӕ нын Хуыцау раттӕд. Фӕлӕ хорздзинад сараз, афтӕ фӕлмӕн ныхас зӕгъ, дӕ бон куыд у, афтӕ. Мӕ хауи хафт архайын. Ӕндӕр мӕм уӕларвон ид мӕм ницы мӕм ис афтӕ. Просто уарзондзинад, уарзондзинад зӕрдӕйы адӕммӕ, ну, бинонтӕн уый мӕнӕ кӕмдӕр стындӕр, фӕлӕ усы уарзт афтӕ стыр уый мӕттӕмӕ дӕр ӕнхъӕвзы, адӕммӕ дӕр. Уарзт канд йӕ бинонтӕм нӕ, змӕрдӕбон дӕр загътон, хъӕбултӕн мад у. Мӕнӕн удыхай у. Хӕстӕджытӕн кӕмӕ ходыгъд у, кӕмӕ мӕстӕгтӕ бынат ис, нӕ иу дӕр ӕххӕст кӕны уӕлдайдӕр. Мӕ хъуыддаги мидӕг ис. Никӕмӕ йӕ фехъуыстон, мӕ искӕй ӕвзӕр кой скодта сӕрӕнбонты. Никуы никӕй ӕвзӕр кой скӕнын байдыдта. Хей, мӕнӕ цы рӕсугъд чызг у, мӕнӕ цы зӕнджын чызг у, цы гъдауджын чызг у, и мӕнӕ цы хорз лӕппу у. Алкӕмӕ дӕр кӕны хорзы кой, алкӕмӕ дӕр. Цы Белазы, мӕнӕ иннӕтӕм хъусын байдӕм. Чи кӕрӕдзийӕ хъаст кӕны, чи нӕ бӕззы, уый нӕ бӕззы, афтӕ кӕны, уфтӕ ахӕм здӕхтитӕ. Хомӕ дам назвать это малого всегда ахӕм уыдис. Знам салкӕдӕр. Йӕхӕдӕг ахӕм адӕймаг, уымӕн афтӕ нӕ уыны искӕй хъӕндзинӕдтӕ. Мӕздӕгы куы сордыстӕм, ӕмӕ нын иу сыхаг уыдис, Нина. Тынг дзӕбӕх адӕймаг уыдис. Мӕм ниходждӕртӕ зырдтам, афтӕ цӕнстӕ журыссӕдзӕ, мӕнӕн зног нӕй. Мӕм стӕй кӕсы кӕсы афтӕ мӕ, ну, цъус ӕвзӕр ныхас зӕгъджынӕн уырыссагау. Враги там не бывают у уродов. И мама куыд загъта, и у дебилов. Ӕз мӕхимидӕг афтӕ лӕууын. Мӕ афтӕ зӕгъа, Нина, пусть я буду дебилом, пусть я буду уродом, но у меня нет врагов, у меня сердце чистое. Мама афтӕ кӕсын, то ай кӕсер хобби чи у. Ахӕм адӕм куы нӕ уали. Уый уыдис ахӕм сдӕртӕ. Ма афтӕ у, сыхыл кӕнинаг нӕй, мӕнӕ адӕймаджы сӕрд хо ихотмӕ зӕгъон, мӕ хорздзинад байтау, байтау, ӕндӕр дӕ ницы хъӕуы. Мӕ дӕм миллион хатт босӕвджын ис. Иу гуырдзиаг фыссӕг уыдис, мӕ уый та куыддӕр уыдис, йӕ иу афтӕ куплет «Вверяйтесь им, и люди навстречу распахнут сердца. И если ты что-то потеряешь, то потеряешь меньше, чем найдешь. Калты ныхӕстӕ валӕ гыццыл куыдтӕ, куыдӕй бахъуыды кодтон, мӕ хъуыдымӕ куыд ӕрцыди. Уый дӕр ӕмбӕрстгонд мын у, адӕймаг цас дӕттыдтӕ мӕ хорздзинад, уыйас фӕстӕмӕ исы фылдӕр, ноджы фылдӕр. Зӕххыл ницы баззайдзӕн адӕймагӕн, ӕрмӕстдӕр хорздзинад байтау, ӕндӕр ницы, дӕр ницы фӕд баззайы адӕймагӕн. Раст у, сӕрӕфтӕ хъуыды кӕнын. Нӕ хъуыдытӕм хуызон Хо, нӕуи дӕр царды Сабина. Цардӕн уыцы нысаниуӕг дӕр ис. Ссар алчидӕр, фылдӕр адӕмы хатт ссарынц сӕ мкъӕйтты, бацӕрынц. Фӕлӕ уымӕн стыр бынатимӕ дӕхи адӕймаджы ссарын. Своего уырыссаджы загъдау. Стӕй уӕддӕр кӕрӕдзийӕн хъуамӕ барой. Кӕрӕдзи куыннӕ афтӕ кӕрӕдзийӕн цъус барындзинад, уӕд корзӕ-корзӕ кӕны. Уый та сылгоймаг хъуамӕ ӕвдиса йӕ куырыхондзинад. Сылгоймаг дӕр, мӕ нӕлгоймаг дӕр. Сылгоймаг кӕм рӕдийы, афтӕ куы седа, хъуамӕ нӕлгоймаг ред кӕна мӕ. Нӕлгоймаг кӕм седа, афтӕ мин журын бойда. Ez дам иу куыдз смӕстунӕттам имӕм ды машуал жур, машуал мӕ ныхъхъусайын бойдайын дӕр. Нӕ сылгоймаг фылдӕр эмоционалон, фылдӕр, фылдӕр эмоцитӕ дӕтты. Мӕ нӕлгоймаг ӕмбаргӕ куы адтӕй, ницӕмӕ ӕрдарын мӕ хӕстӕг дӕр. Ныртӕккӕ исты чиныгыл кусыс? Кусын. Чиныг бошатта кодтон мӕ Госкомитет информации печати мӕнӕ 1 июньмӕ рауадзӕнис. 1 июнь та у сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Ӕмӕ алыхатт дӕр мӕ фӕндын байдайы уыцы бон хорздзинад, ӕхсондзинад саразын нӕ сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ иу 15, нӕ, 15, 10 фарастазӕй алы аз дӕр мын именно дӕр росӕн байдайы фыццӕгӕм июны. Чиныг рауадзын байдайы. Чиныг рауадзын байдайы, мӕ презентаци саразын байдайы, ӕмӕ кӕуылты у. Мӕ та хеныр дӕр афтӕ у. Чиныг хуыйны Домбайы тӕрхон. Нывгонд у версткай кӕнын ченыр. Мӕ ӕнхъӕлын 1 июньмӕ расӕвджынис. Стӕй ма мӕхуыдтӕг дӕр сӕттӕ кӕнын бирӕгъы бӕллис. Бирӕгъы бӕллис ахӕм цымыдисон ӕртӕ хайӕ конд у, ӕмӕ нӕ йын ӕнтысы цыдӕр цӕмӕй рацӕуа. Мӕ йыл байдыдтон кусын, нывгӕнӕгӕй ныв кӕны, мӕ нывгӕнӕг Ӕлборты Ӕхсӕртӕг тынг диссаджы цымыдисон нывтӕ аразын байдайы. Иууылдӕр дын цавӕрдӕр диссаджы нывтӕ фӕйын байдайы дӕ чингуыты? Мӕ хафтӕ мӕ фӕндын байдайы, цӕмӕй чиныг сывӕллӕттӕн куы рацӕуа, уӕд сын цымыдис уа. Ӕгӕрыстӕмӕй 43 дӕр кӕуыл ссӕуы, уый дӕр куы ркӕса, мӕ коро фӕлдах-бафӕлдахад зӕгъа, мӕнӕ ма куыд рӕсугъд арс у, мӕнӕ куыд рӕсугъд бирӕгъ, домбай. Ӕмӕ йӕ уӕдӕ, уӕдӕ, мӕ йӕ ӕрфӕнчинис, гыццийай ма мын бакӕс, кӕд кӕсын зона, де хуыдтӕг бакӕсчинис, уӕд цымыдисондӕр у. Мӕ тынг архайын байдайын, цӕмӕй сын уой нывтӕ, зӕрдӕмӕзӕугӕ уа, йӕ гӕххӕтт дӕр уа глянцевый. Мӕ афтӕ архайын бай, верстка дӕр афтӕ цыдӕр цымыдисон уа, уый дӕр. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъон, мӕ нӕ иунӕгӕй аразын, нӕй мӕнӕн и команда, художник, верстка, редактортӕ, ирон текст, уырыссаг текст, мӕ спонсортӕ. Мӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын мӕ мультфильмы тыххӕй дӕр, мультфильмы тыххӕй. Иу чиныг мын рацыдис крепость Хетӕга, Хетӕгы мӕсыг. Ӕмӕ уый дӕр цымыдисон чиныг у. Мӕ куы рацыдис, уӕд мӕ тынг ӕрфӕндыдис, цӕмӕй мультфильм саразӕм. Ӕмӕ мӕ хъуыды куы загътон, уӕды рӕстӕджы президент нын Бибылты Анатолий уыдис, уӕд мын сразы ис. Мӕ стыр темпытӕй байдыдтам аразын Мӕскуыйы фирма «Воскресенье», йӕ генеральный директор Евсеева, Евсеева Александра Георгиевна. Хардӕм дӕр сӕ фӕхуыдтон, цӕмӕй нын нӕ ирондзинад феной, нӕ ирон адӕм куыд рӕсугъд сты, нӕ чызджытӕ, нӕ лӕппутӕ. Ӕмӕ нӕ хӕхтӕ акодтам цалӕ Гурам, Карсанты Гурамимӕ нӕ диссаджы рӕсугъд хӕхтӕм, бынӕттӕм. Ӕмӕ рывнӕлдтам. Черновой вариант фӕсис, тизер дӕр сарызтам, озвучка дӕр уыдис, фӕлӕ стӕй пандемия байдыдта. Стӕй та ӕхсайы фӕрӕзтӕ нал мӕм банчади, мӕ тӕхуды исчи куы фӕзынид спонсор, уыцы диссаджы мультфильмӕн, фӕлмӕн мультфильм. Мӕ мӕнӕуи уырны, уый тыххӕй мӕ тынг фӕлмӕн у, мӕ уый гӕнӕн нӕй, мӕ мачи разына. Нӕ иронзинад дӕр чи уыцы мультфильмы, ирон ныхӕстӕ, хуыссау. Мӕ исчи куы фӕзынид афтӕ спонсор, чи нын баххуыс кӕна, цӕмӕй йӕ рауазӕм, уӕд дуне адӕм базониккой нӕ культурӕ дӕр, нӕ зарджытӕ дӕр, не гъдӕуттӕ дӕр. Мӕ уый иронзинад нӕ хуый алчидӕр зоны, мах стӕм баст ӕппӕты адӕмты культурӕйы хай стӕм, рагон, рагон, хӕуи кӕуылты алантӕ, скифтӕ, сарматтӕ, ӕмӕ хуымӕтӕджы адӕм не стӕм. Кӕй зӕгъын ӕй стӕм. Дӕ чингуытӕ рӕвдауӕндӕттӕм сӕ найсын байдайынц? Айсын сӕ байдайынц библиотекӕты, скъолаты, районтӕм, фӕлӕ хъыгагӕн сӕ тираж гыццыл вӕййын байдайы. Мӕ мӕ куыд тынг фӕндын байдайы, мӕнӕ сосоргъау росӕн байдайы, мӕнӕ ирын декабры 2024 годы нӕ росыдис мын этот стыр бӕллис. Мӕ тынг гыццыл уыди тираж. Мӕ мӕм джынисол баззадис, рауагъта мын ӕй нӕхи нӕ ректор Тедеты Вадим, Бутозы фырт Вадим. Тынг ӕххуыс кӕны канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр. Ӕмӕ 100 экземпляры. Мӕ мӕм джинишол бо, мӕ мӕм фӕйнӕрдгӕй журын, мӕ мӕм ноххӕмзын вӕйын бойдой зӕгъын. Ном фӕстаг чиныг дӕр мо мӕм куы вӕй, хӕудӕр сын раттын бойдойын. Огъунцӕй мӕнӕ бокӕсат, огъунц мӕнӕ афтӕ цымыдисдзын. Уӕд мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бӕллиц та уый у, цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Сос чиныг росӕн бойдой хӕутхӕй, куыд мӕнӕ гыццыл сӕ нофтӕ тыхсын бойдой, сӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕвджини, нӕ фӕсӕвджинис. Хӕуи, хӕй мӕнӕн у тынг афтӕ зынаргъ ӕмӕ ахсджиаг, ахсджиаг. Нӕуи дӕр куы ахъуыды кӕнӕм, уӕддӕр мах хистӕртӕ нӕ хӕссы у, цӕмӕй нӕ сабитӕн лӕггад кӕнӕм, цӕмӕй сын фӕндаг амонӕм. Мах сын куыннӕ басамонӕм еныр, уӕд нӕ сомбон мӕгуырауы дженис. Мӕ сын хъуамӕ амонӕм аргъӕутты фӕрсы руаджы, романты руаджы, нӕ ирон ӕвзагы руаджы. Мӕ уӕд нӕ фидӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕсугъдыджы мӕнӕ иронзинад нӕ ирон ӕвзагӕн нӕ фесӕфтдженис. Кӕддӕр ӕвзонгӕй фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, ирындӕм никуал сывзӕр уыцы фӕндон. Ӕмдзӕвгӕтӕ мын фыссын байдайын мӕ зӕрдӕйын афтӕ ӕвирхъау хабар куы рсӕмбайдай хорзӕрдӕм дӕр мӕ афтӕ хъуамӕ мӕ банкъарон усы цауы кӕннод нӕй фӕлтау аргъау ныффыссын фӕлӕ мын иу фонджы зарӕг рацыдис мӕ аргъӕуттӕм гӕсгӕ ӕмӕ бузныг Хуыцауӕн уарзын уыдон дӕр адӕм. Мӕнӕ бынтон ӕрӕджы ныффыстон Цхинвалы тыххӕй. Уымӕй размӕ мын уыдис мӕнӕ Тасой Игорь куы ис. Хӕусы передачӕйы бакастӕн Цхинвалы тыххӕй уырыссаг ӕвзагыл. Эрын та мӕнӕ бынтон ӕрӕджы, мӕнӕ иу къуыри, дыууӕ къуыри ныффыстон Цхинвалыл иронау. Цхинвал афтӕ хуыйны. Разынд бӕрзондӕй Цхинвал. Зӕрдӕвӕд бонгӕрдтӕ уарзт. Куы фӕзынд бирӕгъты бол, ницӕмӕй никуы нӕ тарст. Ризы иуындӕй дӕр знаг, стыр у Цхинвалӕн йӕ кад, тохӕй фӕлыдзгонд фӕндаг бирӕ хӕттыты фӕкалд. Риуыдзаг фӕстӕмӕ ыстад, зӕдтимӕ кодта йӕ цард, арф у йӕ уидаг дӕр ставд, анхъӕвзта дардмӕ йӕ фарн. Радтой йын ахӕм хъысмӕт, горӕт хъӕбатыр, хъайтар. Ма кӕн дӕ мацӕуыл мӕт, баййӕфтой де знӕгтӕ тард. Дунеты нал разынд тых, басӕтта уымӕн йӕ ныфс. Абон Цхинвал нал у тыхст, арвыл хъӕбатырӕй фыст. Иттӕг хорз. Иттӕг хорз, зӕрдӕмӕ тынг хъары. Ну, афтӕ. Фыссӕг нӕ дӕн, фӕлӕ цас мӕ бон у, мӕ цас Бузныг, бузныг. Белазӕй бамбӕрстон амондджын адӕймаг дӕ. Мӕ дӕ уымӕй нал фӕрсдзынӕн, Хуыцауӕй дӕ цыфӕнды ракурын. Мӕнӕ амонды тыххӕй зӕгъон, амондджын адӕймаг дам дӕ уый ис мын ахӕм зарӕг, мӕ зарӕггӕнӕг кӕны Уый цӕй амондджын дӕн! Мӕ мын мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сыдзӕн, афтӕ нӕ зӕгъын, дзӕбӕхӕй азар. Уымӕ ма мӕ куыд азар, зӕгъын, амондджын нӕ дӕ, зӕгъын, хорзӕй азар. Эмоци. Эмоцимӕ та дӕу О, мӕ цӕй амондджын дӕн, зӕгъын, ноджы арфдӕр ӕсис. Банкъарай мӕ родӕ. Банкъарай. Ну, Хуыцауӕй мӕ фӕнды ракурын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ хорздзинӕдтӕ. Фӕлӕ мӕ фыццаг дӕр фӕнды, мӕ фыццаг бӕллиц Хуыцауӕй кӕй ракурин, уыцы хӕзна у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сизӕр ма уой. Ӕвӕццӕгӕн мӕхуыдтӕг афтӕ мӕ зӕрдӕйы хуылфы кӕй уыдтӕн сизӕргонд, хай мын зын у, мӕ фӕнды, цӕмӕй дунейы ма уой сизӕр, цӕмӕй бинонты хсӕн хъомыл кӕной сывӕллӕттӕ. Уый фыццаг хӕсна. Дыккаг ракуырдта мӕ фӕнды, уыимӕ цӕмӕй адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ уарзтой, кӕрӕдзи ма фхӕрой, кӕрӕдзи уарзой. Мӕ ӕртыккаг та мӕ фӕнды, уыимӕ нӕ Хуссар Иры сабырдзинад макуы фесӕфӕд. Афтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрӕй ӕнусмӕ ӕнустӕм уӕд. Ӕмӕ Адӕмы зӕрдӕты уарзт уӕд мӕ фидар адджын размӕцыд адджынзинад кӕмӕй ахӕм республикӕ ныссуа, ахӕм хицауад ныссуа, чи не рбамбырд кӕна, хауи курын канд ӕз нӕ, фӕлӕ по-моему алчидӕр Хуыцауӕй кувӕм. Нӕ сабитӕ макуал феной хӕст. Раст у. Бела, кӕронбӕттӕны мӕ фӕнды раарфӕ кӕнай сабитӕн, нӕ чысыл хӕлӕрттӕн. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы нӕ чысыл сабитӕн сабырдзинад фыццаджыдӕр. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы нӕ чысыл сабитӕн, цӕмӕй уой амондджын. Сӕхи сизӕрмон хъӕлуй ӕмӕ размӕ тырной, сӕрдурӕсугъд мӕ бомборӕд ӕмӕ цыфӕнды дӕр ма рцӕуа, уӕддӕр цӕуӕд размӕ, сӕ ныййарджытӕм хъусӕд ӕмӕ амондджын уӕд. Ацы сӕрды амонддзинадӕн стыр нысаниуӕг и мӕ амондджын уӕд нӕ сабитӕ. Амондджын бирӕ функциятӕй нӕ уым цӕмӕй уа рӕсугъддӕр, ахуырдӕр, цытӕ ма вӕййӕм байдайы ӕнӕниз сӕйрагдӕр ӕмӕ уыцы миниуджытӕй хӕст уӕд нӕ сабитӕ. Амӕй размӕ презентаци куы уыдис университеты актовый залы, уӕд сын афтӕ загътон, зӕгъын, мӕ зӕрдӕ уыйбӕрц уарзтис, зӕгъын, сывӕллӕттӕн, мӕ мын иу бон аскъуыйджын уыцы зӕрдӕ. Хъуыды кӕныс, Алена? Мӕ уӕлахизад нӕ хъӕбултӕ, нӕ сабитӕ, нӕ сабитӕ дӕр, мӕ дунейы сабитӕ дӕр. Мӕ кӕрӕдзи рымборӕм афтӕ, цӕмӕй хӕстӕ дӕр ма уа. Хуыцау мӕ фехъусӕд, мӕ мын аргъау цы нӕ уый, фӕлӕ аргъауы сорт сын суой, рӕсугъд сорт. Хӕуцын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ацы диссаджы боны дыккӕгӕм апрелы. Гьер нӕ алӕвӕрд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма мӕ къух нӕ хӕссы. Иу хорз адӕймагӕн цас нысаниуӕг и царды мидӕг. Иу адӕймаг дӕр кӕуылты гӕнӕн ис ӕмӕ бандава ӕндӕр адӕймӕгтыл. Адӕймаг хуымӕтӕджы дунемӕ не рцӕуы. Уый йӕхи мисси хӕст кӕны. Белла, мӕ дӕуӕн дӕр ис стыр мисси сывӕллӕтты раз. Кӕд ӕмӕ дӕ Хуыцау схорзӕхджын кодта уыцы стыр талантӕй, уыцы курдиатӕй, уӕд хӕст кӕныс дӕ мисси. Куыд мад дӕр, куыд фыссӕг дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, ӕппӕт зӕрдӕйӕ мӕ фӕнды ноджыдӕр дӕ бирӕ бантыса. Стыр бузныг. Ӕмӕ дын райзӕрдӕ цы кӕсой дӕ чингуытӕ дӕр ӕмӕ нӕ фӕсивӕд та нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр та размӕцыд цӕуы. Афтӕ уӕд, Хуыцау мӕ фехъусӕд нӕ дорфӕтӕ, морфӕтӕ. Мӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, нӕ алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ ис нӕ радон фембӕлд эфиры.